Kardom jirpo atum, aphrangsi neli ahin pen kadokave arat aphan seme di kardom dei ho. Pini alam arjan abang ke di isi good news mate hedi birta keme kadokave arat aphan seme hedi. Pen abang ke birta keme abang ke lapulo, nangtum title and thumbnail along ketok theklong thai po me. Birta keme abang ke lalo, lapen abang ke di so-arlo atum abang ke di la kaike serial kelangver atum abang ke lake aning arong pikpik po. Athema itum Karbi Anglong along ta serial nangklangli po puthot pu nangtum chinisi hedi labangso a-video kelang pen, mane di kedamtang Somsi Akai serial ko-an angkung pensi kangton ma, halaso angkung pensi di aro non nangchechengsi po Somsi Akai serial puthot kachevang thuji aphansi di alanglitum bor-i ponlo. Lasi di Karbi Anglong along pen abang ke first a-serial keklang cheng pote Somsi Akai helo, first o Karbi Anglong along pen ke serial keklang chenglo Somsi Akai helo. Nangtum seme di kedamtang seme nangtum thekdun longlo mati di, kedamtang episode ko-an pensi kangton ma halaso angkung pensi di aro non abang ke di nangchechengsi po lapen abang ke non keklangji abang ke labang ke hedi card color alongsi klang ponji puson anak ne kachinidun ateng abang ke di lapen abang ke nangkeklangji abang arni abang ke di pudun dak thekthedetlo, arni abang ke di lapen abang ke ne kachinidun ateng abang ke non December pensi latum shoot po lapensi December achiklo pensi di latum puthot Somsi Akai serial puthot hedi aro nangpaklang ponchupo nanglitum aphan hedi. To lasi di pini alam arjan along abang ke di lapu-ansi kangtonlo, kadokave arat aphan seme di dome thame kardom lapen abang ke next video hedi aro itum chetong chupa menang dei ho, kardom.